מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ט' עמוד ב'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האט מען געלערנט אין די משנה, אין חוששין שמא גיררה חולדה, כ'האב נישט מורא אז א חולדה וועט קומען, ממילא דארף איך נעמען מיין גאנצע משפחה צוזאמען, לאמיר אלע גיין מאכן בדיקת חמץ צוזאמען. פארוואס? ווייל איך האב מורא, איך וועל זיין אין איין צימער, איך וועל מאכן בדיקת חמץ, אז דערווייל וועט זיין א חולדה אין א צווייטע צימער, זי וועט נעמען א שטיקל חמץ דארטן, ווען איך ענדיג מיין בדיקת חמץ, וועט זי אריין צוריק אריינקומען די צימער וואס איך האב יעצט געמאכט בדיקת חמץ, און זי וועט ווייטער נעמען דעם צימער מאכן דאס נאכאמאל חמצ'דיג. און ממילא וואס די עצה? נעם איך מיין גאנצע משפחה, איז לאמיר גיין מאכן בדיקת חמץ אלע צוזאמען, יעדער איינער נעמט זיך א צימער, אזוי ווייס איך אז זיכער ווען איך האב געענדיגט בדיקת חמץ איז די גאנצע פלאץ געווען ריין. אויף דעם האט די גמרא געזאגט ניין, אין חוששין, מען דארף נישט חושש זיין, און ממילא וואס, דו קענסט פשוט מאכן בדיקת חמץ ביי דיך אין שטוב, דו גייסט פון איין צימער אריבער צום צווייטן, ווייל טאמער דו האסט יא מורא, דעמאלס וואס העלפט דיך אז דו העסט נעמען דיין גאנצע משפחה עס מאכן בדיקת חמץ, למעשה דיין שכן האט דאך נישט געמאכט יעצט בדיקת חמץ, ער מאכט ערשט אין א האלבע שעה, ער מאכט עס אין א שעה, קומט דאך אויס אז ווען דו ענדיגסט הייבט ער אן, עס קען זיין א חולדה געקומען פון זיין הויז און יעצט גייט ער אריבער צו דיך אין שטוב, און ממילא דארפסטו נאכאמאל אנהייבן בדיקת חמץ, און ממילא וויבאלד ס'איז אין לדבר סוף זאגט די משנה אז וואס אין חוששין איך דארף נישט מורא האבן פון דעם, און ממילא דו מאך בדיקת חמץ געהעריגערהייט, דו אליינס גייסט, דו גייסט פון צימער צו צימער, און איך האב נישט מורא אז שמא גיררה חולדה. האט די גמרא מדייק געווען, לכאורה איז משמע פון דעם דווקא אז אין חוששין, אבער טאמער דו זעסט קלאר אז דו זעסט א חולדה גייט מיט א שטיקל ברויט אין מויל, דעמאלס אוודאי דארפסטו יא נאכאמאל מאכן א בדיקה. אויף דעם האט די גמרא געפרעגט, לכאורה אפשר זאג אז אין הכי נמי ס'איז דא געווען א חולדה, אין הכי נמי איך האב געזען דעם שטיקל חמץ אין די מויל, נאר וואס למעשה זי איז געגאנגען און זי האט עס אויפגעגעסן, און מילא היות זי האט עס דאך אויפגעגעסן, אויב אזוי דארפסטו נישט מאכן נאכאמאל א בדיקה. און מילא פרעגט די גמרא, וואס זאגסטו מיך אז וואס? אז אין חוששין? אבער טאמער דו ווייסט קלאר אז דו האסט געזען א חולדה דעמאלס דארפסטו יא נאכאמאל גיין און דארפסט נאכאמאל אנהייבן בדיקת חמץ, זאג פשוט אז וואס? אז זי האט עס אויפגעגעסן, און ממילא וויבאלד זי האט עס אויפגעגעסן איז ממילא די גאנצע חמץ שוין מער נישט דא. האט די גמרא געזאגט ניין, דאס איז א ספק און איך האב א וודאי, איך האב דאך א וודאי אז די אז די חולדה האט דא געהאט א שטיקל חמץ, איך האב א ספק אפשר האט זי עס יא געגעסן אפשר האט זי עס נישט געגעסן, און מילא זאג איך אין ספק מוציא מידי וודאי, און מילא וויבאלד די חלק אז די בהמה אז די חולדה איז דא געווען איז דאך א וודאי, די שאלה צו זי האט עס געגעסן צו נישט דאס איז דאך א ספק, און ממילא אין ספק מוציא מידי וודאי, און ממילא וועגן דעם האט דאס קלאר געזען די חולדה איז דא געווען, מוז איך מאכן א פרישע בדיקה. איז לאמיר אונז אנהייבן די לעצטע דריי שורות דף ט' עמוד א'. פרעגט די גמרא, ואין ספק מוציא מידי וודאי, איז דאס דען אמת טאקע אז אין ספק מוציא מידי וודאי? פרעגט די גמרא והתניא איך וועל דיר פרעגן א קשיא, אמר רבי יהודה רבי יהודה האט געזאגט מעשה בשפחתו של מציג אחד ברימון, ס'איז געווען א מעשה מיט א שפחה פון א מציג איז עפעס א שטארקע מענטש אין די שטאט רימון, שהטילה נפל לבור, וואס מ'האט אריינגעווארפן א נפל אריין אין א בור. יעצט ובא כהן, געקומען א כהן, והציץ בו און האט אריינגעקוקט אינעם בור לידע אם זכר הוא אם נקבה הוא, האט געוואלט זען די נפל וואס מען האט אריינגעווארפן איז דאס א זכר איז דאס א נקבה, למאי נפקא מינה, אזוי האט מען שוין פריער געזען לגבי טומאה, טאמער ס'איז א זכר איז די טומאה נאר די ערשטע זיבן טעג, טאמער ס'איז א נקבה איז די טומאה די ערשטע פערצן טעג, און מילא דער כהן איז געקומען דא און ער האט אריינגעקוקט אינעם בור. איז יעצט געווען די שאלה איז דער כהן אוודאי דאס איז קלאר אז ער וואלט נישט געטארט טוהן אזא סארט זאך, ער איז דאך א כהן, א כהן טאר זיך נישט מטמא זיין, נאר למעשה האט ער יא געטוהן אזוי. יעצט ובאה מעשה לפני חכמים געקומען דער מעשה לפני חכמים, זיי האבן געפרעגט וואס איז מיט דער כהן, איז ער יעצט טהור אדער איז ער טמא? וטהרוהו מ'האט אים מטהר געווען, פארוואס? מפני שחולדה וברדלס מצויין שם, ווייל די חולדה מיט א ברדלס זיי דרייען זיך דארטן, און ממילא זיי גייען ממילא אויפעסן דעם נפל וואס ליגט דארט אינעווייניג, ממילא ביי די time די כהן איז שוין דארטן, מסתמא די חולדה אדער די ברדלס האבן שוין געגעסן דעם נפל דארטן, ממילא ווען ער איז אנגעקומען דארטן איז בכלל די נפל שוין נישט געווען דארטן, און ממילא איז ער טהור. אויף דעם פרעגט די גמרא, והכא דודאי הטילה, דא האב איך דאך א וודאי אז זי האט דאך אוודאי אריינגעווארפן א זאך וואס איז טמא, זי האט דאך אריינגעווארפן א נפל אין יענעם בור, וספק גררוה וספק לא גררוה ההיא שעתא, איך האב דאך א ספק, בשעת ווען דער כהן איז געקומען, האבן די חולדה, האט דער ברדלס שוין אוועקגעשלעפט דעם נפל, אדער נישט? נאך אלץ וקאתי ספק ומוציא מידי ודאי, און נאך אלץ זאג איך אז דער ספק איז מוציא מידי ודאי, דאס הייסט איך האב דאך א ודאי אז וואס אז די אז מען האט אריינגעווארפן דעם נפל אריין דארט אין יענעם בור. איך האב א ספק צו אפשר איז גררוה אדער לא גררוה, אויב אזוי האב איך דאך א וודאי מיט א ספק, אויב אזוי זאל איך דאך זאגן אין ספק מוציא מידי וודאי, אבער נאך אלץ זאג איך למעשה אז וואס? אז יא ספק מוציא מידי וודאי, אויב אזוי פרעג איך דיר א קשיא, זעה איך דאך קלאר פון דארטן אז ספק מוציא מידי וודאי, דער ספק צו שמא גררוה חולדה נעמט אוועק דעם וודאי וואס איך האב אריינגעווארפן דעם נפל דארטן, און איך זאג אז וואס? אז ער איז טהור. אויב אזוי זעה איך דאך פון דארטן יא אז ספק מוציא מידי וודאי. זאגט די גמרא ניין, לא תימא שהטילה נפל לבור, דארט איז נישט געווען די מעשה אבער דו האסט פארשטאנען אז ס'איז געווען א וודאי טמא וואס מ'האט אריינגעווארפן דארטן, פארוואס? ווייל לא תימא שהטילה נפל לבור, זאג נישט אז זי האט אריינגעווארפן א נפל אריין אין בור, ווייל דאס וואלט טאקע געווען א וודאי, אלא אימא שהפילה כמין נפל לבור, זי האט אריינגעווארפן א זאך דארטן וואס האט אויסגעזען אזוי ווי א נפל לבור, והוי ספק וספק, ממילא איז דאס א ספק מיט א ספק, ס'הייסט די שאלה איז ערשטנס, איז עס געווען בכלל א נפל אדער איז עס געווען א זאך נאך פארדעם, ממילא איז עס נישט מטמא באוהל, אויב אזוי ווען די כהן איז געקומען דארטן וואלט נישט געווען טמא. אדער אפשר למעשה איז עס יא געווען א נפל, מילא וואלט ער יא געווען טמא, מילא דאס איז מיין ערשטע ספק. מיין צווייטע ספק איז, אפשר די חולדה האט שוין למעשה, אפילו וועסט מיר זאגן אז ס'איז יא געווען א נפל, און ממילא איז עס טמא, קען אבער דאך זיין אז די חולדה אדער די ברדלס האבן שוין אוועקגעשלעפט, און ממילא קומט דאך אויס אז ס'איז א ספק מיט א ספק, און מילא היות ס'איז א ספק מיט א ספק, וועגן דעם האט מען געזאגט אז וואס, אז די כהן איז טהור. אבער לאמיר עס צוריק נעמען צו אונז, אונז ווען אונז האבן דאך אוודאי געזען דעם חולדה אז זי גייט א שטיקל ברויט, דאס איז דאך אוודאי, די שאלה איז צו זי האט עס געגעסן צו נישט געגעסן דאס איז דאך א ספק, האב איך א ספק מיט א וודאי, אין ספק מוציא מידי וודאי, מה שאין כן דא ביי די נפל רעדט זיך א ספק מיט א ספק, ספק בכלל איז עס געווען א נפל אדער איז נאך געווען א זאך פארדעם, דאס הייסט ס'איז נאך נישט בכלל עפעס א פשוט א שק, אוויר פשוט, ממילא איז עס בכלל נישט מטמא. אפילו וועסט זאגן אז ס'איז יא געווען א נפל, אויב אזוי האב איך נאך א ספק, אפשר האט שוין אוועק געשלעפט, און מילא היות ס'איז א ספק מיט א ספק, אויב אזוי האט מען מטהר געווען דעם כהן. פרעגט די גמרא, ווי אזוי ווילסטו מיר זאגן אז וואס? אז מ'האט אריין געווארפן דארטן א זאך וואס איז נאכנישט אפילו געווען קיין נפל? פרעגט די גמרא והא לידע אם זכר הוא אם נקבה הוא קתני, מ'האט דאך געשיקט דעם כהן צו גיין בודק זיין איז עס א זכר אדער איז עס א נקבה, אויב זאגסטו מיר אז וואס? אז מ'האט נישט אריינגעווארפן א בור, נאר עפעס כמין נפל לבור, וואס הייסט מ'האט אים געבעטן גיי קוקן צו ס'איז א זכר, גיי קוקן צו ס'איז א נקבה, ס'הייסט ס'איז בכלל נישט קיין נפל, ס'איז בכלל נישט נאכנישט אנגעקומען צו די סטעידזש אז ס'זאל זיין א נפל, און ממילא פרעגט די גמרא, ווי אזוי קענסטו מיר זאגן אז מ'רעדט דא אין א פאל וואס מ'האט נישט אריינגעווארפן א געהעריגע נפל, נאר א זאך פון פארדעם, אבער די גאנצע תכלית איז דאך געווען דער כהן זאל גיין קוקן, איז דאס א זכר, איז א נקבה, איז דאך א ראיה מען רעדט יא פון א נפל. זאגט די גמרא ניין, הכי קאמר דאס איז פשט דא, וואס האט מען געשיקט דעם כהן איז געווען לידע אם רוח הפילה אם נפל הפילה, די ערשטע זאך האט מען געוואלט וויסן, די זאך וואס מען האט דא אריינגעווארפן, וואס האט זי מפיל געווען, האט זי מפיל געווען פשוט א רוח, אדער ניין ס'איז שוין געווען א נפל, דאס איז די ערשטע סטעידזש. יעצט ואם תמצא לומר נפל הפילה, אויב ווילסטו מיר זאגן אז וואס אז ס'איז טאקע געווען א נפל, דעמאלס לידע אם זכר הוא אם נקבה הוא, דעמאלס האב איך נאך א שאלה, איז עס געווען א זכר, איז עס געווען א נקבה, און ממילא טאקע ווייטער רעדט זיך עס אוודאי יא אז מ'האט דא געהאט די חלק וואס מ'האט אריינגעווארפן, כ'בין נישט זיכער וואס מ'האט אריינגעווארפן. האב איך אריינגעווארפן א נפל, אדער איך אריינגעווארפן א רוח, ואם תמצא לומר אז ס'איז טאקע געווען א נפל, דעמאלס געווען דעם דזשאב פונעם כהן, זיי בודק, איז עס געווען א זכר, איז עס געווען א נקבה, דאס הייסט ער האט געדארפט בודק זיין צוויי זאכן, ערשטנס, וואס איז געווען די זאך וואס מ'האט אריינגעווארפן, און צווייטנס, וואס ס'איז טאמער ס'איז טאקע געווען א נפל. און ממילא אבער ווייטער, וויבאלד דארטן רעדט זיך ס'א ספק מיט א ספק, און ממילא א ספק איז מוציא מידי ספק, מה שאין כן ביי אונז היות מ'רעדט דא מיט א ספק מיט א וודאי, איך האב דאך אוודאי געזען דעם חולדה גיין מיט א שטיקל ברויט, ספק האט זי געגעסן, אויב אזוי אין ספק מוציא מידי וודאי. זאגט די גמרא ואיבעית אימא דו ווילסט זאל איך דיר געבן נאך א תירוץ, התם וודאי וודאי הוא, דארטן איז א וודאי מיט א וודאי, פארוואס? ס'איז א וודאי לאמיר זאגן מ'האט אריינגעווארפן א נפל, דעם האב איך נישט קיין שאלה, נאר כ'ווייס מ'האט אריינגעווארפן א נפל. איי אויב אזוי איז דאך א ספק מוציא מידי וודאי, זאג איך דיר ניין, אז וואס? כיוון דחולדה וברדלס מצויים שם, וויבאלד איך ווייס דארטן אז די חולדה וברדלס זענען זיך מצויים שם, זיי דרייען זיך דארטן, מילא היות דו ווייסט קלאר אז די חולדה מיט ברדלס דרייען זיך דארטן, וודאי גררוה בההיא שעתא, דארטן בין איך זיכער אז אוועקגעשלעפט האט זי עס יא. ס'הייסט נהי דשיירא משיירא, אין הכי נמי עס קען זיין אז דו לאזט עס איבער. הייסט געגעסן האט עס נאכנישט, אבער מיגרע מיהת ודאי גררין בההיא שעתא, דאס איז קלאר אז אוועקגענומען, אוועקגעשלעפט האט די חולדה עס אוודאי, און ממילא זאג איך אזוי, דארטן איז ווייטער א וודאי מיט א וודאי, א וודאי מ'האט אריינגעווארפן א נפל לבור, און א וודאי אז ס'איז דא א חולדה אדער ברדלס מצויים שם, האבן זיי עס א וודאי אוועקגעשלעפט. און ממילא וויבאלד כ'האב א וודאי מיט א וודאי, נעם איך דעם וודאי און איך זאג אז די נפל וואס מ'האט דא אריינגעווארפן איז שוין מער נישט דא, ווייל אוועקגעשלעפט דאס האט זי א וודאי. די שאלה איז געגעסן? קען זיין ס'איז טאקע נאכנישט געגעסן. מה שאין כן ביי אונז, ביי אונז איז דאך די שאלה איז, האט זי עס געגעסן צו האט זי עס נישט געגעסן? הייסט איך ווייס דאך אוודאי איז זי געגאנגען דא מיטן שטיקל ברויט, און ממילא איז עס טאקע ארום געשלעפט, אבער די געגעסן חלק דאס האב איך א ספק, און ממילא אויפן עסן קען איך נישט זאגן אז ס'איז דא א וודאי אז זי האט עס געגעסן, און ממילא בלייבט עס א ספק מיט א וודאי, ואין ספק מוציא מידי וודאי, מה שאין כן לגבי דעם כהן, וואס דער כהן איז דאך א וודאי מיט א וודאי. איך האב א וודאי אז ס'איז אריינגעפאלן דארט נפל לבור, איך האב א וודאי אז דער חולדה האט עס אוודאי אוועקגעשלעפט, וויבאלד ס'איז א וודאי מיט א וודאי, אויב אזוי זאג איך אז וואס? אז ס'איז מער נישט טמא און דער כהן איז טאקע טהור. פרעגט די גמרא, ומי אמרינן זאג איך טאקע אין חוששין שמא גיררה חולדה, הייסט מ'גייט יעצט צוריק אויפן משנה, איז געשטאנען די משנה, וואס אין חוששין, איך דארף נישט מורא האבן אז דער חולדה איז דא און ממילא האט מען ארומגעשלעפט דער חולדה איבעראל, אויף דעם פרעגט די גמרא, איז דאס טאקע אמת? ומי אמרינן אין חוששין שמא גיררה חולדה? איז מען טאקע נישט חושש אז וואס? אז די חולדה שלעפט ארום דעם חמץ, און ממילא ס'גוט איך מאך אליינס בדיקת חמץ, איך גיי מיך פון צימער צום צימער און איך מוז נישט מורא האבן. פרעגט די גמרא, איז דאס טאקע אמת? והקתני סיפא אונז האבן געלערנט אין סיפא, מה שישאר יניחנו בצינעה, הייסט דא האבן מיר געלערנט אויף דף אין די נעקסטע משנה, און געשטאנען די משנה דארטן אז די משנה ענדיגט זיך מה שמשייר יניחנו בצינעה, וואס מען האט איבערגעלאזט, דאס זאל מען לאזן אויפן זייט כדי שלא יהא צריך בדיקה אחריו, מען זאל נישט מוזן מאכן נאכאמאל א בדיקה נאכדעם. אויב אזוי פרעגט די גמרא, פארוואס זאגסטו מיר אז וואס, כ'דארף עס צודעקן, לייג עס אוועק בצינעה, לכאורה ווייל דו האסט מורא אז די חולדה העט קומען, אויב אזוי זעה איך דאך ווייטער אז דו ביסט יא חושש פון א חולדה, ווייל טאמער נישט מהיכי תיתי זאלסט עס מוזן צודעקן, וואס איז די יניחנו בצינעה? האט די גמרא פארשטאנען, לכאורה די יניחנו בצינעה איז ווייל איך האב מורא פון די חולדה. ממילא פרעגט די גמרא, והקתני סיפא מה שמשייר יניחנו בצינעה שלא יהא צריך בדיקה אחריו, לכאורה פארוואס זאל איך דארפן מורא האבן? פארוואס זאגסטו מיר איך זאל עס אוועקלייגן, איך זאל אכטונג געבן ווייל דו האסט מורא פון די חולדה? זעסטו דאך קלאר, מען האט יא מורא פון א חולדה. זאגט די גמרא אמר אביי, זאגט אביי לא קשיא, הא בארבעה עשר, הא בשלשה עשר, ס'ווענדט זיך, ס'ווענדט זיך ווען האסט יא מורא, ווען דו האסט נישט מורא. דאס וואס איך זאג אז וואס אז אין חוששין אזוי ווי שטאנען ביי אונז אין די משנה, דאס רעדט זיך בשלשה עשר, אויפן דרייצנטע האב איך נישט מורא די חולדה זאל עס ארום שלעפן, אזוי ווי די גמרא איז מסביר, ווייל בשלשה עשר דשכיח ריפתא בכולהו בתי, ווייל ס'איז דא גענוג ברויט איבעראל נאך אלץ דא נארמאל חמץ ארום ליגן, ממילא לא מצנעא, איז די חולדה גייט נישט און גייט יעצט באהאלטן דעם ברויט, ווייל ס'איז דא איבער גענוג, און ממילא דעמאלטס אויפן דרייצענטן אז דו גייסט יעצט מאכן בדיקת חמץ אין חוששין איך דארף נישט מורא האבן. אבער בארבעה עשר, דאס וואס טאמער ס'איז געמאכט בדיקת חמץ אויפן פערצנטע, דלא שכיח ריפתא בכולהו בתי, וויבאלד ס'טרעפט זיך נישט קיין ברויט, יעדער האט דאך נישט געמאכט בדיקת חמץ, אויב אזוי די חולדה באמערקט דא אז ס'איז ליידיג, ס'איז נישט דא וואס צו האבן, איז טרעפט זי יא עפעס, מצנעה גייט זי עס יא באהאלטן, און ממילא ווען די משנה זאגט, זאג לייג אוועק יניחנו בצינעה, געב אכטונג מה שמשייר יניחנו בצינעה כדי שלא יהא צריך בדיקה אחריו, דאס רעדט זיך אז ס'איז געווען אויפן פערצנטע, די בהמה די חולדה זעהט אז למעשה דא איז נישט דא קיין ברויט, אויב אזוי דעמאלטס דארף איך טאקע יא מורא האבן, מה שאין כן ווען אין אונזערע משנה זאגט מען אויפן דרייצנטע אז איך דארף נישט מורא האבן, אז אין חוששין שמא גיררה חולדה, דאס רעדט זיך אויפן דרייצנטע, וויבאלד ס'איז נאך דא איבער גענוג, און ממילא די חולדה גייט נישט ארומשלעפן, וואס זי טרעפט גייט זי עסן, אבער ארומשלעפן דאס דארף איך נישט מורא האבן. אמר רבא, זאגט רבא, וכי חולדה נביאה היא? איך פארשטיי נישט, די חולדה כאפט עפעס, יעצט איז יא דא, יעצט איז נישט דא, אז מ'רעדט דאך אויך דא די פערצנטע ביינאכט ווען דו מאכסט בדיקת חמץ, יעצט אויפן פערצנטע ביינאכט איז דאך ווייטער דא חמץ, מארגן עט נישט זיין, איז ממילא די חולדה כאפט, היינט איז די דרייצנטע, אה יעצט איז דא גענוג, כ'דארף נישט מורא האבן, אויפן פערצנטע, יא, איך דארף מורא האבן, איך דארף אוועקלייגן, און ממילא דארף איך יא חושש זיין אויף א חולדה. און ממילא זאגט רבא, וואס פאר א תירוץ איז דאס? וכי חולדה נביאה היא? פארשטייט זי עפעס די ידע אז זי ווייסט דהאידנא ארביסר, היינט איז די פערצנטע, און ממילא דארף איך יא אכטונג געבן איך וועל נישט האבן גענוג מוז איך אוועקלייגן. ולא אפי עד לאורתא און איך וועל גארנישט טרעפן ביז ביינאכט ומשיירא וממטרא, און זי גייט איבערלאזן און זי גייט עס באהאלטן, און ממילא זאגט רבא, איך פארשטיי נישט דיין תירוץ אביי. אלא אמר רבא נאר זאגט רבא ניין, מה שמשייר יניחנה בצנעה, דאס וואס עס שטייט אז וואס אז מה שמשייר זאלסטו אוועק לייגן אויפן זייט, שמא תיטול חולדה בפנינו, איך האב נישט מורא סתם אזוי, דו מוזט עס באהאלטן ווייל אפשר סתם אזוי אוט אוו די בלו וועט ארויסקומען א חולדה, נאר וואס, איך האב מורא אפשר וועסטו טאקע זען די חולדה, ס'הייסט חושד זיין פאר חולדה, דאס מוז איך נישט מורא האבן. נאר וואס, אבער וואס איז טאמער דו האסט למעשה יא געזען א חולדה פאר דיך? וואס איז טאמער דו זעסט טאקע די בהמה לויפט ארויס פאר דיך? דעמאלס מוזטו דאך אנהייבן נאכאמאל מאכן בדיקת חמץ, ווייל דו האסט דאך געזען אז זי איז געגאנגען דא פאר דיך מיט א שטיקל ברויט אין מויל. דעמאלס, וואס וועט זיין, ויהא צריך בדיקה אחריו, עסטו מוזן מאכן נאכאמאל א בדיקה. ממילא זאגט רבא, אז ווען די משנה זאגט מיר לייג עס אוועק, איז נישט ווייל זי האט מורא אז איך מוז אייביג חושש זיין אפשר וועט קומען א חולדה, נאר ער געבט דאך פשוט א עצה טובה קא משמע לן, אז וואס וועט זיין אז טאמער א חולדה קומט יא, און זי גייט טאקע נעמען א ברויט, עסט דאך מוזן אנהייבן אן א פרישע בדיקה, און ממילא זאגט רבא כדי זאלסט דיך אכטונג געבן זאלסט נישט מוזן מאכן נאכאמאל א בדיקה נאכדעם, אויב אזוי זאג איך דיך, געב אכטונג, באהאלט עס, אבער ס'איז פשוט א עצה טובה קא משמע לן, איך וויל דיר נאר זאגן א טיפ, דו האסט געמאכט א בדיקה, ביסט אדורכגעגאנגען די גאנצע הויז, ס'איז א שאד אז שפעטער וועסטו זען די חולדה, און שפעטער מוזטו נאך מאכן א בדיקה. און דאס איז קלאר, רבא האט אויך געהאלטן אז טאמער דו זעסט נישט קיין חולדה, טאמער דיין חמץ איז געבליבן דא פיינערהייט, ס'איז גארנישט געשען, אויב אזוי האב איך נישט וואס מורא צו האבן. און ממילא דארפסט נישט מאכן נאך א בדיקה, אבער טאמער דו זעסט טאקע יא די חולדה, דעמאלס וועסטו מוזן מאכן א פרישע בדיקה. לפי אביי זאגט אביי ניין, די מינוט וואס ס'קומט אריין א בשר, די חולדה ווייסט אז זי גייט נישט האבן גענוג, האט זי מורא און זי גייט באהאלטן חמץ, און ממילא דו מוזט מורא האבן, דו מוזט חושש זיין אז ס'איז טאקע געקומען א חולדה, און אויב האסט נישט צוגעדעקט, אויב דו האסט יא געזען, אויב דו האסט נישט געזען דעם חולדה, מוזטו חושד זיין. און רבא זאגט ניין, דאס מאכט נישט קיין סענס, מען קען נישט מחלק זיין וכי חולדה נביאה היא, זי כאפט עפעס וועלכע טאג ס'איז, און ממילא זאגט רבא ניין, איך וויל דיר נאר פשוט זאגן אז דו זאלסט נישט מוזן צוקומען צו מאכן א פרישע בדיקה, ס'זאל נישט געשען, זאג איך דיר, דעק עס צו, ווייל טאמער דו וועסט יא זען א חולדה, און דו האסט טאקע געזען ווי זי נעמט, עסטו מוזן מאכן א פרישע בדיקה. זאגט די גמרא תניא כוותיה דרבא, אונז האבן געלערנט אזוי ווי רבא, הרוצה לאכול חמץ אחר בדיקה, איינער וואס וויל יא עסן חמץ נאכן בדיקה, כיצד יעשה, וואס זאל ער טון, מה שמשייר יניחנה, כדי שלא תבוא חולדה, אז די חולדה זאל נישט קומען, ותיטול בפנינו, ווייל זי וועט נעמען פאר אונז, זי וועט נעמען א שטיקל ברויט און דו וועסט עס קלאר זען, ויהא צריך בדיקה אחריו, וועסטו מוזן מאכן א פרישע בדיקה. ממילא זאגט רבא ס'איז פשוט א הילף פאר דיך, דו זאלסט וויסן אז וואס, אז געב אכטונג, ווייל ס'קען זיין אז די חולדה וועט קומען. רב מרי אמר, רב מרי זאגט, גזירה שמא יניח עשר וימצא תשע, רב מרי זאגט פשוט א פרישע זאך, כ'האב א צווייטן תירוץ פאר דיך, אז וואס, פארוואס דארף איך, פארוואס זאגט די משנה יניחנה בצנעה, פשוט, ווייל גזירה שמא יניח עשר, דו האסט אוועק געלייגט צען, שפעטער וועסטו קומען, ס'איז נאר ניין, אז ס'פעלט דיך איינס, ווייסט דאך קלאר עפעס פעלט, מוזטו מאכן א פרישע בדיקה, אויב אזוי וועגן דעם אלס עצה טובה, געב אכטונג, מאך זיכער דו האסט עס גוט צוגעדעקט, אזוי עסט נישט צוקומען צו האבן חמץ וואס דו האסט פארלוירן עסט מוזן מאכן א פרישע בדיקה. זאגט די גמרא ווייטער, תשעה ציבורין, איך האב ניין ניין הויפנס של מצה, ואחד של חמץ, און איך האב איינס וואס איז פון חמץ, דאס הייסט איך האב א גאנצע פייל פאר מיך, איך האב ניין חמצ'דיג, איך האב ניין כשר לפסח'דיגע מצות, איך האב איין פון חמץ. יעצט פארשטייט זיך, דא רעדט מען די חמץ מיט די מצה האבן זייער ענליך אויסגעזען, איז יעצט וואס איז געשען איז ואתא עכברא ושקל, איז געקומען א מייזל, און זי האט גענומען א שטיקל, ולא ידענא אי מצה שקל, אי חמץ שקל, איך ווייס נישט פון וואו האט זי גענומען, זי איז אריינגעלאפן אין הויז, איז יעצט האב איך א שאלה איז, איז זי געקומען ארויס פון דעם חמצ'דיגן פלאץ, איז זי געקומען פון דעם חמצ'דיגן הויפן פון דארטן אויב אזוי מוז איך מאכן א פרישע בדיקה, אדער זאג איך ניין, זי איז ארויסגעקומען פון די מצה חלק, אויב אזוי דארף זי נישט מאכן קיין פרישע בדיקה. זאגט די גמרא היינו תשע חנויות, איז דאס די זעלבע זאך ווי די תשע חנויות? נאך א פאל, פירוש, טאמער ס'איז געווען אינדערויסן, ס'הייסט פון די פייל איז געווען אינדערויסן דארטן שטיקלעך פון ברויט, און יעצט איז געקומען ואתא עכברא ושקל, טאמער זי האט פשוט געזען א שטיקל ברויט וואס ליגט ארום, און יעצט האט זי עס גענומען, זי איז אריינגעגאנגען אין הויז, אבער איך ווייס נישט די שטיקל וואס איז געווען דא אויפן ערד, איז עס כשר לפסח? אויב אזוי איז די שטיקל וואס זי האט גענומען נישט קיין שום פראבלעם, אדער ניין, איז די שטיקל וואס זי האט גענומען א חמצ'דיגע שטיקל, און ממילא דארף איך מאכן א פרישע בדיקה. אויף דעם זאגט די גמרא היינו סיפא. דאס איז די סיפא. איז די גמרא גייט יעצט מסביר זיין וואס איז די רישא און וואס איז די סיפא. זאגט די גמרא אזוי, דתנן אונז האבן געלערנט, תשע חנויות, איך האב ניין געשעפטן, כולן מוכרין בשר שחוטה, אלע פארקויפן בשר שחוטה, ואחת מוכרת בשר נבילה, און איינע פון זיי, זיי פארקויפן בשר נבילה, ולקח מהן, מאחת מהן, דער מענטש קומט ארויס פון געשעפט און האט גענומען פון איינע פון זיי, ואיני יודע מאיזה מהן לקח, אבער למעשה איך ווייס נישט פון וועלכע געשעפט האב איך גענומען דעם ברויט, ס'הייסט ער איז ארויסגעקומען און ער כאפט זיך נישט, וואו בין איך יעצט געווען, בין איך געווען אין די כשר'ע געשעפט, אדער ניין בין איך געווען אין די טרייפענע געשעפט. אויף דעם זאגט די גמרא, ספיקו אסור. זאג איך אז וואס, דאס איז די באקאנטע הלכה פון כל קבוע כמחצה על מחצה דמי, איך האב מיך פארלוירן מיין אריענטעישן, איך ווייס נישט קום איך פון דא אדער קום איך פון דא, איך האב עס למעשה אין האנט, איך קום יעצט ארויס פון די געשעפטן, זאג איך אז וויבאלד די געשעפטן האט א דין פון קבוע, אויב אזוי זאג איך כל קבוע כמחצה על מחצה דמי, און ממילא קען איך זיך נישט פארלאזן אויף רוב, זאג איך אז וואס, איך מוז זאגן אז ס'איז טריפה, ווייל כ'קוק אן אז אפילו ס'איז נאר איינס, אבער למעשה די איינס איז וויבאלד ס'איז קבוע, זאג איך נישט אז איך צוטייל זיי, נאר איך זאג ס'איז כמחצה על מחצה, כאילו איך האב האלב כשר האלב טרייף, און ממילא איז עס אסור. אויב אזוי קומט אויס די זעלבע זאך ביי אונזערע מייזל, איז יעצט זי האט גענומען פון דארטן, די מייזל איז אזוי ווי דער מענטש וואס שטייט אינדרויסן און ער ווייסט נישט פון וואו איז ער געקומען, זאג איך כל קבוע, וויבאלד ס'איז געקומען פון א קביע'דיגע פייל, כמחצה על מחצה דמי, מוז איך אנקוקן אזוי ווי די אלע פיילס זענען געווען האלב חמץ האלב כשר לפסח, איך ווייס נישט פון וואו זי קומט, אויב אזוי זאג איך אז וואס כמחצה על מחצה דמי, און ממילא קען איך מוז איך מאכן א פרישע בדיקה. דעם צווייטן פאל אבער, טאמער איז זי געווען דארטן, זי גענומען א שטיקל ברויט וואס איז פשוט ארום געליגן, דאס הייסט דער ברויט איז נישט געווען אין די פיילס, נאר פשוט עס איז געווען אינדרויסן, און דעמאלס האב איך געהאט א ספק, איז דער שטיקל ברויט געקומען פון דעם כשר לפסח'דיגן פלאץ, אדער ניין, איז עס געווען א חמצ'דיגע שטיקל, הייסט אבער דער ברויט איז שוין מער נישט געווען אין די פיילס, נאר עס איז געווען שוין אוועקגערוקט דארטן, אויף דעם דא זאג איך ס'איז אזוי ווי די סיפא, אז וואס שטייט אין די סיפא? ובנמצא הלך אחר הרוב, אז טאמער דו האסט געטראפן א שטיקל פלייש פאר די צען געשעפטן, כ'האב ווייטער איין געשעפט וואס איז טרייפה, אבער וויבאלד די שטיקל ליגט שוין אינדערויסן, ס'ליגט מער נישט אינעם געשעפט אינעווייניג, נאר דו האסט עס געטראפן, דעמאלט זאג איך כל דפריש מרובא פריש, און ממילא וויבאלד רוב זענען כשר, אויב אזוי זאג איך אז די שטיקל פלייש איז אויכעט כשר, און ממילא די זעלבע זאך לגבי אונזערע חולדה, טאמער האט זי גענוצט דעם שטיקל פלייש וואס די שטיקל פלייש איז געווען, די שטיקל חמץ איז געווען וואס איז געלעגן אינדערויסן, הייסט עס איז פרוש פונעם עיקר חלק, און ממילא זאג איך כל דפריש מרובא פריש, ממילא קען איך אננעמען די שטיקל ברויט וואס זי האט אריינגענומען דא אין מויל און שפעטער אריינגעלאפן אין הויז ס'איז געקומען פון די כשר לפסח'דיגע פיילס, און ממילא אויב אזוי פעלט נישט אויס צו מאכן א פרישע בדיקה. נאך א פאל ברענגט די גמרא, שני ציבורין אז איך האב געהאט צוויי הויפענעס, אחת של מצה ואחת של חמץ, איינס איז געווען פון מצה און איינס איז געווען פון חמץ, ולפניהם שני בתים, און פארדעם האב איך געהאט צוויי הייזער, אחד בדוק ואחד שאינו בדוק, איך האב געהאט א הויז וואס מען האט יא געמאכט א בדיקה, א הויז וואס איך האב נישט געמאכט א בדיקה, און איך האב געהאט צוויי פיילס, יעצט ואתו שני עכברים קומען צוויי מייזלעך, אחד שקל מצה ואחד שקל חמץ, איינער גענומען א שטיקל מצה, איינער גענומען א שטיקל חמץ, ולא ידענא האי להאי עייל, והאי להאי עייל, און איך ווייס נישט ווער איז אריינגעלאפן, קען זיין דער מייזל וואס האט גענומען די כשר לפסח איז אריינגעלאפן אינעם הויז וואס איז געווען געבודקט, דער מייזל וואס האט גענומען דעם שטיקל חמץ איז אריינגעלאפן אינעם הויז וואס איז געווען לא בדוק, אויב אזוי, דער לא בדוק דארף מאכן א בדיקה ממילא, ווייל ער האט קיינמאל נישט געמאכט קיין בדיקת חמץ, און דער בדוק איז זייער גוט, ווייל דער מייזל האט אריינגעשלעפט א שטיקל מצה צו אים. אדער זאג איך ניין, אפשר זאג איך פארקערט, אז דער מייזל וואס האט געהאט די כשר לפסח'דיגע זאך איז אריינגעלאפן אינעם לא בדוק, דער מייזל וואס האט גענומען דעם חמץ איז אריינגעלאפן אינעם בדוק, און יעצט דארפן ביידע מאכן א פרישע בדיקת חמץ. אויף דעם זאגט די גמרא, היינו שתי קופות, דאס איז די זעלבע זאך ווי די שתי קופות, דתנן אונז האבן געלערנט, שתי קופות אחד של חולין ואחד של תרומה, איך האב געהאט צוויי באסקעטס, איינס פון חולין און איינס פון תרומה, ולפניהן שני סאין, אחד של חולין ואחד של תרומה, פארדעם האב איך געהאט צוויי פיילס, איינס פון חולין און איינס פון תרומה, ונפלו אלו לתוך אלו, און איינס איז אריינגעפאלן אינעם צווייטן. איז די הלכה איז מותרין זענען די ביידע באסקעטס מותר, ס'הייסט די פון חולין בלייבט חולין, און די פון תרומה בלייבט תרומה, ס'הייסט ווייל אויב תרומה מישט זיך אויס מיט די חולין קומט דאך אויס אז די גאנצע חולין פייל וועט ווערן אסור פאר ישראל צו עסן, אבער איך זאג ניין, די חולין איז אריינגעפאלן צו די חולין, די תרומה איז אריינגעפאלן די תרומה. פארוואס שאני אומר, פארוואס, מילא פארוואס מעג איך עס עסן, שאני אומר חולין לתוך חולין נפלו, ותרומה לתוך תרומה נפלה. און מילא די זעלבע זאך איז דא ביי אונז, אז איך האב געהאט די מזל, זי איז אריינגעלאפן, זאג איך אז דער חמצ'דיגע איז אריינגעלאפן צו די לא בדוק, מילא ער מוז מאכן א בדיקה ממילא דער וואס מזל האט גענומען דעם כשר לפסח, דער דארף ער איז אריינגעגאנגען אין די בדוק'דיגע הויז, און ממילא ער איז בסדר דארף ער נישט מאכן קיין פרישע בדיקה. פרעגט די גמרא, אימר דאמרינן שאני אומר, לכאורה ווען זאגן אונז אזא זאך, אז למשל ביי די תרומה, תרומה איז געפאלן צו תרומה, חולין געפאלן צו תרומה, דאס איז דווקא בתרומה דרבנן, אז בתרומה בזמן הזה, אדער אינדרויסן פון ארץ ישראל, אבער דעמאלטס איז געזאגט געווארן די הלכה אז איך נעם אן די חולין איז געפאלן צו חולין, און תרומה געפאלן צו תרומה. אבער בחמץ דאורייתא מי אמרינן, ביי חמץ וואס איז דאורייתא, זאגט מען דען אזא זאך אז אמרינן אונז נעמען אן דאס איז געגאנגען צו דא, דאס איז געגאנגען צו דא, לכאורה האנדלט זיך דא מיט א דאורייתא, ממילא לכאורה קען דאך זיין אז די חמצ'דיגע זאך איז אריינגעגאנגען אין דעם הויז וואס איז בדוק, און שפעטער וועט ער עובר זיין בל יראה בל ימצא, מילא וויאזוי קענסטו זיין אזוי קלאר ביי זיך און זאגן די חמץ איז געגאנגען צו חמץ, די כשר לפסח געגאנגען צו די בדוק, וויאזוי קענסטו זיין אזוי זיכער? ממילא בדרבנן קען איך זאגן אזא זאך, דאס פארשטיי איך, דאס זעסטו ביי תרומה, וויבאלד מען רעדט נאר אין א פאל אז ס'איז דרבנן, אבער דא האנדלט זיך מיט א דאורייתא. זאגט די גמרא ניין, אטו בדיקת חמץ דאורייתא, דרבנן היא, די גאנצע בדיקת חמץ איז דאך נאר א דרבנן, פארוואס דמדאורייתא בביטול בעלמא סגי ליה, ווייל מדאורייתא קענסטו עס פשוט מאכן מיט ביטול, איך זאג כ'בין מבטל דעם חמץ און ממילא האט נישט נישט קיין פראבלעם, נאר רבנן זענען געקומען און געזאגט אז וואס? דו דארפסט מאכן א בדיקה, אויב אזוי האנדלט זיך דאך נאר דא א שאלה פון דרבנן, מוז איך יעצט גיין מאכן נאך א בדיקה, אדער מוז איך נישט גיין מאכן נאך א בדיקה? אויף דעם זאג איך אז וואס? איך נעם אן די כשר לפסח איז אריינגעגאנגען צו די הויז וואס מען האט שוין געמאכט א בדיקה, די חמצ'דיגע שטיקל איז אריינגעגאנגען צו די הויז וואס איז געווען לא בדוק, און מילא די לא בדוק דארף מאכן א נייע בדיקה, און די בדוק, ער דארף נישט מאכן א בדיקה, און איך קען זאגן אמרינן ווייל איך זאג דאס איז געגאנגען צו דעם, דאס איז געגאנגען צו דעם, היות מען האנדלט זיך דא מיט נאר א איסור דרבנן.